Ruxa necc aytma ad kemmreɣ abrid-inu, ad xeḍreɣ di teɣzut-ina, qa ttafeɣ ad iriɣ g ujenna. Taɣzut-ina qqaren-as Taxsist. Ina qqaren-as Taxsist. Lmuhim aytma qqimet akay, ur teqqniḍ cay. Necc ruxa qa ad geɣ ci ḥaja, xus fetḥeɣ, inta zi sin ṭṭfeɣ abrid-inu. Ruxa aytma ɣur-i ttizegguɣ zaɣis. Aqi xecceɣ d umkan-a wanitay. Amek turim qa amkan-a rexra wa da ḥedd. Illa da waḥed. Walakin da yemken twaḥseb d idaɛducen, waqila wanitay waḥed yemkan, bab-ines d udaɛduc. Lmuhim idaɛducen ruxa qqnen bya. Necc qa ad kemmreɣ abrid-inu, tebɛeɣ ssaɛa di xessa. Ad iriɣ seg rgil ɣef tin, ad ffɣeɣ zzawit n Sidi Ɛisa. Zzawit n Sidi Ɛisa, in ca Llah. Waxxa mara ɛad ɣa yiri lweqt ad ɛdiɣ ad ndu mɛic. Mara walu qa ad awiɣ ɣer zaɣ. Ruxa aytma men beɛd ma ɛdiɣ zaɣis, xir Rebbi d abrid ukti, aqa cum ruxa ncaref x tmasint. Tmasint, kulci teslemt, kulci teslem xas, g Arif ikmer, g Lmeɣrib ikmer, u g lɛalam. Ihemmen wax g lɛalam slent. Lmuhim aytma ḥna qa cum tmasint. غنية عن التعريف, tamart n ttarix, tamart n umezruy, tamart n nniḍal, tamart n yimjahden, tamart n lɛilm, tamart n dahum ayni. Mca menna da ixess, lmuhim qa tmasint aqit. Ruxa necc min ɣa geɣ? Necc ur tifeɣ ci tmasint. Ur tifeɣ ci tmasint. Ca ad kkeɣ daɣ zi ǧenb ɣer znuqa, ad raḥeɣ ɣer zzawit n Sidi Ɛisa, ad tafeɣ ad awiɣ ɣer zaɣ. Ruxa bzaf d aytma d sutma zi ɣa ẓaren vidéo wanita tfarjen, ad ayi-inin maɣar ur tṣewwar ci tmasint. Niɣ din ɛawed bzaf d aytma d sutma qqaren-ayi-d, lebda ṭṭalaben zdagi qqaren raḥ ṣewwar tmasint. Ruxa ɣriɣ tmasint ur ɣa yeǧǧi ci g programme, ur tiɣ ci g programme, mizin cu tiɣ ci lweqt, xuf ad tṣewwar, tiɣ ci lweqt, u maci, ur d-ɛeddreɣ waci n vidéo, ncay. Lidalik anect tmasint, azu s ucenɛayen s weḥd-s, azu s ucenɛayen bac ad nɛay kmer s ad iriɣ anect tmasint, bac ad tṣewwar tijji ɣer umkan ad tṣewwar. Lmuhim, ad ɛedreɣ s ci vidéo d abbaḥ, in ca Llah. Ɣir tma ur tqelliq ci wa, aṣbeḥ daki cwi cwi, qa mizi twari, qa mani teḥwaǧ lweqt bzaf. Bzaf d imukan, bzaf d aytma d iqqan. Ṭṭalaben iqqan aswan d imukan. Ruxa qqimet akiday, am uxdum nniɣ, naweḍ zzawit n Sidi Ɛisa, tmasint qa d lqahwa, u ṣbeḥ daki aytma. Ruxa aytma qa xeḍreɣ-d ɣer zzawit n Sidi Ɛisa. Kkiɣ-d s amuxḍ akum nniɣ tmasint kkiɣ-as-d aɣezdis, tsemma usiɣ-d s ḍraɛ-ines, nuqaɣ-as-d. Ruxa xeḍreɣ tmasint centre n zzawit n Sidi Ɛisa. Ad in ca Llah ad awiɣ, ad ndu mɛic. Ruxa aytma ḥna qa dagi zzawit n Sidi Ɛisa. Ad azu tifeɣ aman, aqḍan waman. Qa ruxa zeg wami d-ugaɣ gaɛḍa zeg uɣza. Nas da gi cu uɣza, gi ci, illa gi cu wana, ur sɛa walu. Ruxa za tufeḍ ci jna idu cina. Allahu akbar, aqra rek niwḍa da ǧayt man. Aturim. Rek niwḍa da ǧayt fuda. Rek nina tmuhasqan. Dudan lqurmuzi muhasqan. Aqi xecḍana cini da ɣarif. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ṣafi, ruḥ fuda yina, ur tt-id-neffani turin. Turin tayisma. Ṣafi, qa ruḥ ifuda yina, ṣafi, ǧi tkun, naqa yina turid ruḥan. Turin, turin malla. Ifuda yina ruḥan. Turim aytma. Lmuhim, ruxa akum nniɣ ad azu tifeɣ ci n zzit waman. Ad iccaḥ d aman. السلام عليكم. السلام عليكم. Uda bu cwan uda niti ya xubi da. Aman walu. Elo ma ṣidi ccaḥ ci n zzit, u ssawa da ccaḥ ci n zzit. Aqa cum aytma ḥenna, wenni ur yessin ci nna, yettsriɣ s waha, aqa tqadwa, itri txeṭṭa ijj n kra n taweṭṭayt, tḥenna n tcucr d acemrar, wa ma ɛeddin tamunkast tgna 100, tgna sin ad ssasseɣ, ibed wa ssasseɣ mus nuqqan-as-d, bac ttafin tutiti, ur ttafin ci waman unẓar, wa s-tewwin ci waman unẓar, xama cmi ssawaḍen, ad jemɛen ruxaymen din, niɣ d reɛdes, niɣ d ibawen, niɣ d tinifin, muhim rmakur, jemɛen-t-id ɛeǧǧ d ad tged ameṭṭax, ad teqqen ddwab, xas ssawaḍen-t. Ad ssawaḍen 100, diɣ ad ssawaḍen-t ad inɣed mliḥ, tekken ruma ijj n ḥit, tekksen tiqqucin ijj n ḥit, tiqqucin qa xemra jemɛen-tent xemra-tent gi muxasqan gi txuncin gi tsafin, rum qa tgen d atmun. Ruxa, ad nkemmel abrid-nneɣ, ad neffeɣ ad anda umɛic. Ruxa aytma ḥennu, awiɣ-t zgi zzawit n Sidi Ɛica. Cḍu mxan ruxa, aw ṣaɛb wani tigi tfaraɣ n guẓaɣis. Azuk, azuk, squash photo min s tilifun, azuk ijib ufiɣ in tilifun walu. Ruxa umi ḍa wasi jnara ɛla qṭay. Walakin umi ḍa xci mxan tma caji mxan iqseḥ. Azuk ufiɣ twidj. Iwḍi deg mxan di. Ɣir ṣṣiḥa di taɛzu. Iqseḥ u tqiyif n ya Rebbi lɛalamin. Aqa ckum aytma ḥennu mukha, wenni ur yessin mukha. Lḥirba. Muxti. Ana raha tɛeqḍ ṭṭabiɛa tɛecdiw. Slama. Aqa aytma ḥennu tilifun ufiɣ-t. Zaman ida yuḍa. Aqa tura mi iɛerc ci ḥaja ssa. Maci iɛerc-as protection-nni waqila, maɛlic. Ncriɣ, acriɣ azzuɣ yawi d-izi, wahin teksaɛt. Wa mec ɛad tewwiḍ tnuqwa di wala rexta zik saɛt aytma. Maca bdak lḥemdulillah, umi tufiɣ ira. Ira nexreɛ. Ira nexreɛ. Wallah cḥal farḥeɣ umi tufiɣ aytma ḥennu. Ruxa aytma, ira gguɣ ad anda umɛic. Azuḍ awḍeɣ, awen teqḍan i waman, ixra ifad, inɣa ifad, mi zi wwiɣ di 2 saɛatin riɣ ḍḍa di tilifun xi ju samma di, xo kriɣ azzuɣ ddin 2 saɛatin. Wami gguɣ min azzuɣ tifḍaḥ d tseqsi mud abuci nɛunṣa gu fi ḥedd. Tumi xaḍr ɣar ijj umkan ijj n duɛat di qqan-as duɛat. Ndeqsef. Ufiɣ ifḍaḥ ijj ufeǧǧaḥ meskin, ssazgi zzawit n Sidi Ɛisa. Nniɣ-as mu ɣas qqan umkan, nniɣ qqan-as duɛat ndeqsef. Nniɣ-as qa zzu ad awḍeɣ ad anda umɛic, nniɣ-as ma d afeɣ ci nɛunṣa tsawent, inna-k ur yettif bu nɛunṣa tsawent. Inna-k nɛunṣa qeddaɣ awadday, ṣnaɛt-id ɣas. Inna-k d ijj nɛunṣa qqan-as nɛunṣa n Deɣrar. Inna-k ɣas tɛmalen ira tcans n tijna. Ḍawen Buhem, ḍawen Izaruqen, ayt zzawit n Sidi Ɛisa, inna-k kulci tasen-d tcans, inna-k aman-ines, nta ɣur, nna ẓar ɛemmas ma nqan waman-is, yeɛni ɛemmas ma yuzzeɣ, niɣ bedden, talebda dak-s itazzer s waman. Ruḥ unṣa-nni yeqf aytma, d wa. Maca ruxa zgi sengin aman gi dudi, aman uqim ḥedd tcans ci qlil. Qad wayen tiḍrun sɛan ruxa ɛemmas ḥaǧa waman, atafat teffeɣ abid, lazem isɣik. Ruxa tura ma aytma ḥennu traksin di amin xebbect iha. Iha, ɛeddren ssujad n Qadus. Deggen di iqudas mɣan, atawin ɣer lbaraj-nni deggen ruxa ibnan di jdid. Iqcum ssujaden di Qadus. Bac ad tmasmutin aman waqila zgi lbaraj n uɣzaɣis. Atnawin Lḥusima, yeɛni, lmuhim, maci lmaḥeṭṭa n lmuɛalaja. Am niḥeq. Ruxa qcum aytma ḥennu iqudas-nni deggen diha. Isezgwan s uɣzaɣis bac ad ten-awin ɣer lbaraj. Tbarek Allah, maci d iqudas mella. Acu ten-ɛjeb. Qa bac deggen da. Ur tin win aytma ḥennu, aɣzaɣis. Ad k-ssezwaren iqudis. Ijjen netta ẓar-as mec d-ɣa iḥemmar. Yessaggad, Allah yeḥfeḍ. Ar xu mi yeǧǧi lǧifaf, yeǧǧi ɣinat. Awal. Aqa ndu-ten waqil ruḥ gayen iqudis s wadday. Ndu-ten iqeccaḍ, qebbcen ḥitin. Ḥit aqeccuḍ, ḥit ɣa neddu nɛawed. Ruxa a aytma a suytma, xecmex d umkan mi qqan Ḥendun, taɣzut n Ḥendun, aqa-t g Uɣza. Isemma wa Ḥendun wanita-y, aqa-t g Buxref, ijjen tcaḍin g Buxref qqan-as Ḥendun, ijjen tcaqden ṣḍara g Ayt Ɛebdellah qqan-as Ḥendun, d umkan wanita ɛawed qqan-as Ḥendun taɣzut-a. Tsemma ruxa tlata imukan, tafex-ten qqan-asen Ḥendun. Isemma min d-itawi Ḥendun, ur ssinex, Allahu aɛlam. Mara d acu gma-tneɣ itfarruj dagay, issen isemma min d-itawi, ma lmeɛna-ines, ad t-yini g commentaire, وجزاه الله خير الجزاء. Ruxa a aytma, ad ggaḍ min ɣa cceḍ tɣeddiɣ danita, yeɛda rḥal, walakin ruxa ntaǧux ad yetfejjunac, ad tɣeddiɣ da, ad kemmreɣ abrid-inu. Ruxa a suytma, a aytma, wwḍeɣ-d akikum uneggaru n vidéo wanita-y. Aqa danita g tmurt, g tcaḍa n Uɣza, d aǧez Dawed, waxxa nẓwar ad nṣewwar, uɣa ad nṣewwar. الله أكبر الحق. Aqa rmeɣreb itedden. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Amux dakum nniɣ, wwḍeɣ-d danita ruxa ɣa tcaḍa n Uɣza. Ataf, tsemma wa d aneggaru n vidéo wanita-y. Ssitimeɣ ad akum yeɛjeb, u jjiɣ-cum g laman d lehna. والسلام عليكم.